Tardong pini anytime today news ada babita long pen di sami dona di shalek tipi nona jupaita betang pen. Votha langsung long adu he puta karni se farman ka chesongpon. Nijang Karbiang long lakha hini Dwaramla constituency ke parlo votha langsung long ni pai trok si jakhong surini rokret trok arni. Votha langsung ke se hin pen patir pipon si arni se farman rat ka chesongpon. Bangso ka chesongpon nangkok atheke kedam tang jakhong ni pai ke thomarni Bohompur MLA G2 Goswami kaning jepon. Dak Karbiang long alo votha langsung long wang pen Karbi lang piaroi achitin ki nitum. Nagaw na long lepu kaning jete kang pena chok Karbiang long arat mate votha langsung ahwara radatum mang bukrong son situlo. Lapuson alang li MLA G2 Goswami lang li aning ke hangaling pen kaning jepon ke chok je thepi lopusi ke se la pen ongdung hampanga songatum jongdun. Lapen alang li Bohompur MLA G2 Goswami lada Karbiang long along ke wang pen alang li lada kaning jete kang ke aron vepusi hampanga songatum pening jepon. Lapen alang ni Bohompur pen wangsi lada Karbiang long along ke wang pen aduya hoina ke lang nang jia bang kali aning ke hangaling kaning jeret ke chokchi pusi ong dungara datum pen ninje pon. Lapen lapuson madu phanta par juje pin pen MLA Raikom Saikhe tung to ko kapita par juje pin pen lada Karbiang long along an ke wang pen kaning jete kang ke khe angbong kapachar woje phansi wangchot maputa radatum ninje pon. News Desk report anytime today news. Bari dolo, my sam dolo, Karupina dolo, Harvey dolo, Iltum dak, Botalang so dak, Aduyo hoy, Ablong Kido, Aronda do Tailo. Lasi ladak, Labang so, to people see special gadget, notification paklang dia api. Alang tum, makaitan ang chihuri say, Nacharo say, Labangke, J Ladabangke, dual booters ke doko jone. Dual booters bangke nilitum, apong Karbilo Charlie song, Lapen, akapreka song, Dwaramla, Rapen Same. Deputy Commissioner apam same pinpur alo mate memorandum pajir damlo pidamlo apam same Assam Sarkar lapen Karbiang lo to autonomous council tum initiative and event pini anianta laso dual voters bank cotton kuri redet mate thanthe det ajoini pesi nor bang laso dual voters bank happen district pine panchayat election bota bhut bidun det MLA election MP election bota bhut bidun det lapen lapu Karbiang lo MLA election MEC election MP election da bhut nang pidun det ti latuma hapu plan district pada hu bidhalong nangji lapu Karbiang long pada hu bidhalong nangji pojoni si alang tum laso double standard laso status bang latum maintain bom lasi ni tum bang piniari bang ni tum chekoi dekhelo chedon dekhelo laso dual voters bang ta unti ke papen infanang po lapen lada ele tum 1951 si ele tum bang district achelong alang tum dak pas ali dak mai samolong gaw bonsai na ke bi election apa do kala ke tuteli si la ke chokche illegal la ke ladak labang so latum bang 1992 si bonsai na ke bi lasi ladak ke 6 sidul area mate 6 sidul elaka ke bonsai election ke nang bi une lapen nang bilong le election da bilong le sitame alang tum nang bi bori jet Jakong pen pokpi pen Jakong langno bidi langno pen lang bonsai election nang bi bori jet ti lasi Assam Sarkar phana me chuning rile thorlo lapen team Karbiang long autonomous council me chuning rile thorlo labangso homoisa bange unti ke problem bange la dual putar pada pavita nang po lapen ako 2 number bange bonsai election bang dak pen uthai serak nang po yo Badak pres alam kegala mojo nitum Karbi lokacau di asong lapen itu sapi sarbu lapen dolang lapu riso ejak dan itu cetok na thong alam kegala pelo ju kedam tang arni tim tarik arni abang arni am bakeni di bang tek pamit tek kedalo ni ninga bedalo sita tim tarik kewa laso jitu kusami pu alam liwang lo alang piparai akpong along si alang lang kanung jetekan nitum lapu parai ke nitum Karbiang nogong district haparai ke nogo Karbiang long kusi alang kanung jetekan laso alam apu taksi nitum non press meeting ni nangkong lo sita alam like ni dikau juga tu itu kusami apa alam ni 1972 aningkan alam ni jod mulu bilang mah la salam ba kan bilang so itu kusami apa ni itu lo agema kau juga tu alam tegala hello ini tu ladak Dwaramla komosti mate boy thalang so nutun bojar tribal bel block
budak nak ketok ditegang angang bongta alang liha hol roha homosi emele wangwe la penke ujai homosi wangwe si ha bhom kurban alang bidang chom jet alang ke wanga panu wangke nini dumke tar bilo ka charlia song mate dak san pisar khu mate dak araka so dumke kondem lo la penke nining dokte piklo aron non patai siyong sila son akam ke wang lang ete nini dumke sar piji nelo sar puji ni nelo thur pak pensi ke theng dame ke chok dame achak pen dame abuji la ko sa bitik la plem nang kok ko Van Mahotsav Jamek ni libalong ki pamanpo. Lakhain ko rapo ni libe mesi ki parlo dhola lang so tekelain te ronglong Van Mahotsav Jamek ni libalong ki dengpo. Bangso Jamek Bogian Forest Peter Tumpen Mate Forest Officer William Terang Tumpen Japon din si ni pai si Jakhong Surini Rank Korat Shokpen ni pai trop si Jakhong Surini Rank Korat Shokan ki pachi pontang Van Mahotsav Jamek ni libalong dengpon si Thengpi atung ki SI Klempon Bangso Jamek along North East Silonijan Forest Officer ACF Pranab Cheron Setami Chetong Dunsi Jumisen Lamthi Thanpo Alang liben ke thanpon ke environment alamthi thengpi ke do akenang sot alamthi lapen thengpi aklim ke evek nangji alamthi haihu thanpon si bangso mai long penang ke thik ding tu Chetong Dunsi bangso mai mesen pan pachupo News Desk report anytime today news Pini piposi bonomoso program pikinang kok bo pati pinla dakcho la pukali biothe dang sami India kang long sami pinla bangso program ani kan wang sami Julai ciklo tarik isi tarik proksian lokson si keman ponlo labang so pemanang kok alam thepegala hanlo mina thipi bangke je pini biothe dang long ecological balance matela labang so aputhak mane oxygen level India kang long kompik lo bas kadam tang pol labang so ningkan bang dali ninga badal hopin ng tumpan di tan baji tak ko sistami labang so kadam tang ni kom labang so pithik ponlo je laso tarik isi tarik proksian iltum thingperong ki program biponang ko lang thel hanlo bepen posong tha oxygen level ke kom pa jok labang so oxygen mane ise pilho iltum kon si munit tum kenang jima labso kenang jia ton ateng pen ke kom pa jok si labang so program bipono ki bipon pa jok pini litum penangan bangke je piothe munit tum oxygen bangke ilitum longpon lo basi penang tum me than pon lo ethe kere tum pen lasono thaksi isi bangala lo lepen isi bangke ilitum reng seng piothe ung se ilitum peman pon lo pangte ilitum je non ilitum ke theklam long lo arve ka dure tam la isi ang theklong lepen ilitum long piothe thang si thing piteng phang model tangte ilitum tibulo thak langa chor sono thaksi inglong long se thing pia bibolante arve ke jang bom lo arna mading pibom lo stambela bang survey ke jang pen la alom so phite la bang survey bangke lang bang the dut po theder phite ko so lang bang ko thek hok po sitami ilitum kenang ja lang bang aveda pipo se veda na pulote thing piteng phang ave pen jo thing piteng phang se dolu lu patante ilitum la so thing piteng phang arbo ke klupen khala bang so dimlong lang joma pola bang so lang imu la bang so lang ga bang ba pini ilitum chiti ke choklem sai ko chiti kisame ilitum labang so lang ke long pon ke lahai pen lo usin ilitum pudang la si ting piteng phang ki kenang sot la pen tum evek nang ji ting pi ke pen ilitum labang so pur thelo tum reng dok reng ni do polong ji la pen ilitum Denarong Bharat Pachoklam long hingding phoke prahini kicheng Inter Club Football League Championship ki pamanpo Denarong Sports Association hin pen chepatir pipon singding phoke prani kicheng si Surini rank kora chok sengkana pharmat Pini Jakhong Chiklo ni Phai Trok Sierni Denarong Bharat Pachoklam long kicheng Inter Club League Football Championship ki pamanpo Numati constituency ke parlopon Denarong Bharat Pachoklam long kicheng Inter Club League Football Championship ki pamanpo Pini bangso a match along ke patupon laki Chirinti FC lapen than EFSO FC tumsi patupon lo bangso ke patupon laki than EFSO FC atum goal hini pen Chirinti FC goal trokan piponsi Chirinti FC atum chepahai ponlo Pini bangso mai long al hisar poman pen kachetong dun laki Karbiang Long Sports Association Pini bangso mai long al hisar poman pen kachetong dun laki Karbiang Long Sports Association along Joint Secretary mate Physical Instructor ke hai Borsing Pro Numati Mondal Committee Board Set Lapente Dengaon High School ex Principal Mensingbi Mount Sinai English High School Principal Sunil Hia atum chetong dun si insam chinpen pachumpo Parokwa pen pansing rongpi report anytime to the news Nang ki humri thek pot ase aning kanwa sonak thak
peneng surini la ingkoi ratrok aning kan sitame Karbenglong exploration pen ke pathik pon association tin sitame annual league kabang isi ki bipon asidul association tin phan ke pin khat pondo laso teng pen peneng sitame 2026 mate 27 aning kana farman den arong exploration ang kangarlo ke doana club afan all Karbi Anglong inter club kecepati dunji afan kangwai pon mate den arong exploration ang kanglo kang tang nai a club sitami ni tum la champion seda club han sitami kangwai pon la so liga bang ki bi pon pini pen pangseng pon lo bangso ki bi pon pini opening match along kecepati pon lake Cirinti FC Denga Lapen Thanet So FC Jongthungang mo cepate pon lo Lapen pini kecepate pon lang apora teng penalang litum pathu pon pen Cirinti FC bang cepahai pon lo gor terok pen Lapen Thanet So FC tumang gol ni pen cepi pon lo asi ing samjen ben pini bangso kecengsi ke pathu pona bangke thek ponik long lo Pini ada beberapa kilo puan sing ton ponik lo domi thap ni kan